Oras marihita salut. Dihamu amanami inanami doho tahaanggi pinaribot manang didia pehita maringanan. Maulate jumolo tapasahat tutuhatta. Ala asi doho tolongna na mandungani menjagai mangaramuti hita. Na mga lekutiki na dingga dihita bodo pehita pajumpa diarion. Iman nalaho manangihon sian parsia jarata. Kasajar mahita tutu sian hata batak. Parsyajarata diarion ima namaruluon rimas ni Jehovah. Ya. Rimas ni Jehovah, the angry of the Lord. So dia do rimas ni Jehovah na dimaksud ni parsyajaratan. Jadi tajahamas yang hata itu hata di Joshua 23 15 16 Papa Musa 10 sada 2 Kronika 36 Bangu kapas 4 ayat 10. Songon dia dohita. Sasitongna mangalapati rimas ni Jehovah dohot hati goranna na parohon upa dibugasan buku Joshua. Ya. Nang dohot dibugasan buku nasing na naik tajaha sian Bibelon. Israel nunga makilalahon. Songon dia rimas ni Jehovah saleleng nasida di persaoran di halongonan. Ya. Saleleng di perdalanan nasida di perhorsiani. Songonido nang dohot dung sahat nasida di tano parpadanani. Ya molo taber kutu di opat Musa 10 sada terbutulu ima nataringot tu pidong lote. Na nitongosan ni debata dung di paro alogo dop rap dohot alogay gok mapidong lote sa bolak ni perdalana sadari. Sian utara tu selatan. Sian hasundutan tu habicaran perdalana sadari. Songonima godang ni lotei pola 2 asta timbona. Hape ditiki uju di hil-hil nasida dope juhuti tagan sesuda dope di sohali nunga marpiar-piar rimas ni Jehovah mida bangsai. Ai horan juhu do dipikirin nasida tong dung ditinggalan setan Mesir. Akhirnya di paro Jehovah mapidong lote ditakupi nasida dipapangani disohali nagabe masalah na do na tatai da dia langi gabe mate solopon manasida. Didok nakin disi marpiar-piar ma rimas ni Jehovah. Langsung ni do dung di tarimas Jehovah muse di dosa nasida. Imana marbosir sian pangalahon isiagan na membuat ugasan na hona haram. Dada huran siagan na hona torun ni bata ala itung dohot do bangsa. Ya. Jadi di son taberang matutu songon dia do hajukiton ni bangsa maradopon di bata gabe tarimas di bata. Aka ayaton jongjong sikat ni saluhut ayat nagugus yan si Joshua songgot situtu roha manangihon ia Jehovah naing mangaripason halak Israel ala hatana sarupa. Andorang soi nunga dibahen lao patuduhon dopak pandowoon ni halak Kanaan. Jadi aturan danian nunga takas di boto bangsoi songondia
rimas ni Jehovah. Jadi diulah kok kita manusia itu buku ni si Joshua. Di Joshua 23 ayat 15 do 16 milok sonon. Alai ia songoni sitongna songgop tu hamu luhut hatana. Hatana dinggani na pinarbagan ni Jehovah debatamu na itu hamu. Suang songoni dipasonggopon ni Jehovah Tuhamu luhut hata turu-turu pai ma sun siapamu bahenon na siantano na dingganon naung nilehon ni Jehovah de patamu na itu. Jadi dong dua nakin son hata na dinggan na pinarbagan ni Jehovah. Songoni dohot hata turu-turu ya. Jadi molo hata na denggan imana naik sulah holon ni bangsoi ikon si ingot poda matong ya. Si ingot poda si radoti patik ne debata si ulahon tona na denggan jala si ulahon hata ni debata unang holas si panangilangi. Ido anggona pinangido ni debata. Molo so diradoti patikna, molo so dioloido, tona do poda ni debata gabe toru matonar. Di ayat 10, molo tung di lau si hamu padan nabinahen ni Jehovah de tak debata munai, nauk tinonahon na itu hamu, tung laho hamu mangoloi akka debata sileban, jalan marsomba hamu tusi, jalan marsigorgor marimas ni Jehovah Tuhamu, gabe topu hamu ago onna, siantano na denggani, naung ni dehon nai Tuhamu. Nah, jadi songoni masaluhuto na pinasahan ni debata marhite si Musa dan si Joshua, naikon radotan ni bangsoi may doho denggan. Asa gabe sioloy debata mato. Unang gabe marbalik mangoloi debata si leban. Molo bangsoi marsomba tu debata si leban, oman na mambocirhon gabe marsigorgor marimas ni Jehovah. Jadi bahasa adong rimas, jadi sebenarnya kalau tabai kesimpulan di persejaratan, rimas maralohon dosa. Ya. Mana rimas versus dosa. Molo sodong dosa, dangadong rimas. Alanina dong do dosa, pangalasian ni bangsay, na marsamba tu debata gana-ganan, tu debata bal. Dot akasombawan na asing. Gabi tubo marimas ni Jehovah. Jadi, omana gabe soso tong tu hita ditiki na parpudio. Ya. Molo di 2 Kronika 30 oh nama dok. On nama naringoti taringot tu harajaun ni si Sedekia. Ya. Dohot taringot tu hatataban ni Jerusalem sahatu habubuang ni bangsoi tu Babel. Di doksonon. Hape lam dilea-lea inasida akas suruan ni dibata jala di toison rohana hata si paingot nai jala di ekele-keli akka panurirang na paima akka panurirang paima marpiar-piar situ tu rimas ni Jehovah tu bangsona. Ya. Marpiar-piar rimas ni bangson. Jadi namar piar-piaron marsigorgor ya. Marsigorgor rimas ni Jehovah. Dakai topan nai dotong na pandan namar piar-piar rimas ni Jehovah tu bangson. Ya. Maradu so hai topan be.
maradu sohai topan besongoni marimas ni Jehovah. Bosa tarimas ni Jehovah ala ni bangsa. Boha bangsa mardosa. Di lausi nasida poda. Di lausi patik ni debata. Ya. Jadi kalau di persejaratan itu Israel indang di parbadiai. Jala indang manjakot tupal na sumurung. Ala persidoho di bugasan perporangan na badia tudos songan akka bangsa si pelibegu na gabe persidohot di ugasan ni Jehovah manguhumi dopak bangsa na pinilit. Jadi di sana ditaringoti taringot tu Jehovah panguhum ya. Jadi memang debatata itu nagabe panguhum na tigor. Gudang do panguhum maka panguhum na geduk. Alay nata persejari sama panguhum na tigor. Ya. Saluhut na pihak di bugasan hagugoon dalan na pinilit ni halak Israel ima sada hatutuan di arin nauk salpu nanggok hasunangan jala gabi ojahan lau mamolus akka ari na naingra. Jadi memang dang boy lupa sejarah ya. Kita tidak bisa melupakan sejarah. Bosa alana songondia namasa dia karinok salpuna pinatupan ni debatatu bangsona ida nagabesada ojahan dihita ditikin na perpudion lau mandalani dalan sidalanata do mamolus akasiboluson tujoloan ni harion. Dihata ni Bibel taringot tu rimas ni debata Moluta jahai da toktong sian akaya nasing do gabe hira naso sarombang hatai begean. Buasa sementara dia nasing namandok ai haholongon do debata. Hape sementara di nafta jahanakin marimas debata. Ya. Nah jadi bolo ditajah di Jones Tole Sopronom ai songolondo holong ni rohan ni debata di Portebion pola do dilehon anakna nasasadai balga ni holong ngayatong di loas anakna nasasadai jala di sada Johannes opat ayat 8 par holong do debata jala holong do debata manangise na somar holong dang mananda debata alai di bogasan ayat nasing di patuduhon do sinondang hatiuron sian rimas ni debata ya. Hatorangan ni Bibel taringot tu holong ni debata lam takas situtu doi tarida. Iman na parjolon na mandok menggombarhon Jehovah debata na talup jala na asiroha. Debatan na talup jalan na asiroha lambat tarimas. Tohodo parimas debata alai lambat tarimas. Dan asal mengalausi bangsai, asal melanggar, tarimas langsung dihukum down ya. Alai lambat tarimas diajari dipodai sabar ya. Ala godang dengan basan. Alai di tonga-tonga ni protibi naung disegai dosa rimas ni jauh hobaido parangi habadian dohot hati goranna uju dia dopon dohot dosa nang dohot hajatan. Nah, ida nakin natadohi jadi rimas versus dosa. Ikon na dong do hajatan. Nak pe mangalau si bangsoy lambat tarimas do ala ni holong ot asin ni roha dengan bahasa ni Jawab. Alai tidak dati bangsoy na mardosa, tidak dati na mangalau segabe tubuh ragam ni kahajahatan. Gabe tubuh marimas ni Jehovah. Ya. Rimas na ndang dungadong patuduhon sugoni roha amal. Anggo rimas ni Jehovah dang dung patuduhon sugoni roha. Merlulu jalan naso harimangan. Dang tarimanga sa sitong na buasa gabe tarimas Jehovah mamerek bangso na pinili na bangso na hinaholongan na. Di pada na baru mengajarhon ia Kristus
gabedosa humokop hita. Buasa gabedosa humokop hita, jalan marhite parmatena dipadenggan hita dohot debata. Dipatudos loibana gabedosa alaidang mardosa. Ya. Manangisen na soporsea dop manangisen na soporsea di ibana manangisen na porsea. Jadi molonunga bangsoy porsea tu debata dang idon nasida berimas ni debata. Atau ngalani hita personari ditikin na porpudion. Ala na porsea de hita tu debata marsihohot mahita diha porsea tu ibana asa unang idot berimas ni debata. Taringot tu hata dopak rimas ni debata ima namanggombarhon debata panguhum. Ya. Debata panguhum. Memang seperti son na taro nakip gurang do panguhum. Aka panguhum na geduk. Alai molo si Raja Daud mandok di Psalm 50 ayat 6 didok. Jadi diberitahu nakal langit mahati goranna aya pala dibatado panguhum sela. Jadi apala dibatado panguhum nasitong panguhum natigor ya. Napajongjokon katigoran di hasiangan. Tidak benar di Apostol Paulus di 2 Timotius 4 ayat 8 paruhum natigor. Jadi Tuhan Yesus Kristus senang paradehon tupal hamonangani di si Paulus ima paruhum natigor jala taingat mai. Jadi debatado dibukasan hasitongan dohot hatigoranna nalaho manghumi hita dohot portibion. Jadi tuguma hita dibuka saka persiaon unang mangalosi gabe si itangihon poda mahita jala siradoti patik ni debata mangulahon lomo ni rohana jalandangi daw tabe rimas ni Jehovah. So ni masahat na persiajarata diarion say Tuhan na masu hita dihorasi daging dohot tondita maulate martang yang mahita. Pamalati Tuhan diarion di pasu-pasu na penasaat mo dihami. Tuhan rodo hami tu hadapan mo mangido. Dinaung hutang nyo kami siya nakarwas ni hatang. Taringo tu rimas ni Jehovah. Tuba Tuhami dole Tuhan. Perholong doho. Nasundenggan. Alay ni basa na sumurong. Alay lambat tarimas doho. Nang dipatuluho ko rimas ngele Tuhan. Dada ala ni sogo ni roham. Alay tung ala ni balga ni horong ni roham do tu bangsa. Ala ni akadosa pangalaw siyan. Gabetar rimas oleh Tuhan. Tuhan na jojot mahami tutu. Mangalaosi ya kapatik. Nama korhon dosa. Nama korhon di akka hajatan. Gabetar rimas sol. Mida panglaunan. Ampuni mahami itu. Pabadia mahami urasi hami do tondoi porbadiam. Asa tarbain hami manjalosian kapasu-pasu. Setung dohot hami tujulanon mangida rimasmi. Alai gawe basa-basa dapotan nami siya na depanmu. Namanugiho kami tungolo na manoktong. Rodi sa leleng nileleng. Tuhan pasu-pasu makarwas ni huriamo. Pasu-pasu le Tuhan na kaulas ganapare. Leho manasa narikot. Akalo pasu-pasu na marlubi-lubiane. Asima roham le Tuhan. Dungani mahami dibugasan. Asi daw tolongmu. Marhiti Yesus Kristus paluhan. Amin. Malatema persejahtera saat diarion. Saat disoma Tuhan mendungani hita.